Ta manwi sadi, bwrwi rok khai phunugwi himbo, chwla rok khai hoiwi himbo. Ai tamo manwi wngna tong hino omo? Ai tamo singna tong si? Nwng chiwarere khe chwngno buji ri paikha. Ai tamo wngna tong samo? Choddo gathini yak nangjak. Abuk ta, abuk. Okay? Hello guys. Phaidi, phaidi, phaidi. Hai kaso bahai tong bahai. Dol rok ang uansuk maya je norok ano amsuk khe hamjaknai tei amsuk khe chajaknai hinwi. Ei ano amtwi kheno hamjak di. Tai ano jolijaknai rok ang sio norok bono koyek din bisingo hamjak thangnai hinwi. Hinkhe phaidi omono bisi kok sayawi Sipapu Reang ni jang pen sikok khaisu a jang me hinwi tini video no chengari lai sinai. Chwrai phuru hwnkhe ri chumjak, ulo sikla sokthaka hwnkhe ri kwrwi. Chwng siya tamo mo ri chumya rok, ri kanya rok. Ang sigo dol rok bo tabuk bo bini o engine no ri tabuk phano kandiya khu. Karon tamo saida man dol rok norok. Bo amtwi hai khe double meaning video khai khai kheno bini tola ni engine oil chochorai phu. Oboni bagwi no bo tabuk ri kandiya ta. Chwrai phuru hwnkhe ri chumjak, ulo sikla sokthaka hwnkhe ri kwrwi. Ang sio tabuk nwng jang pen kana khonwi. Dol rok bo chwrai phuru hwnkhe hwnkhe pen kana hwnkhe jakhe hamjak phu. Tabuk sikli soka hwnkhe khaisiba wngjagwi aphuru simi pen kanliya phu. Omono bini answer. Ta manwi sadi, bwrwi rok khai phunugwi himbo, chwla rok khai hoiwi himbo. Hino o kok badigiri o kok se sakadi. Tamo nwng kherem rok chogwi da boyam se dai toni hino. Pungmani marung se kable. Dol rok bo horo muktwi thangya kokla chwngno saya. Twi maya wngkha adam twi chwngno question khai tongba. Omoni answer da khnadi kok. Joto gathini yak nangjak. Mojija abuk. Omono nai tongna bwle nwng. Tongor, tongor. Tabukni jora ya khu. Chwng first time muri bwchana chwngno tanglaima nai laigana khu. Tokjak tong bai kha phu. Phaidi pugui di laigana khu. Hai hino yak rok bai ya khu kintu. Polki naroyani ostro lai tang bai si. Khailai di, khailai di, khailai di, kaham kheno khailai di. Bujiya, chwng nukya khu, chwng siya haya da na. Chutiya rok. Hintu ako norok hakhe rok lai video khe man sele. Direct habu kok, habu kok video khai phunuk khe chakha bole. Taisa norok muchungjak lai phuru, nailai phunu enjoy khaima khe bole. Ako naila musuk bujuli buma khang, musuk khoinai no soloi tongo. Ang kunu kok se dol rok, borok hai borok rok no. আরে, এটা করিমগঞ্জ, কাকা। এই ডিস্ট্রিক্টের রাজাই আমরা। Nung da lepti nogo thangwi lwi thornai, o district ni raja. Ang lai nono oni ransa ta mungkhano nugui uansukya, nung no o district ni raja hwnwi. Nung district ni raja chongjaknai karwi le, swi pun posu pakhe gablai mani. O jaga ni district ni raja phano chongjak glak. Musuk bujuli tumi handle mare ami jani na. Dol rok norok saida man bo hor hor hwnkhe no. Lepti nogo thangwi handle bu bu phu. Omo si dol rok bo o sapto marma handle buoi. Lumboi sori hamya klai thangkha phu norok khnani de bini khuk bai. ভাই, এই যে সর্দি, এই যে সর্দি, আর ভাল লাগে না রে। কেমনে ভালো লাগবো, হ্যাঁ, বাল? যে সময় তুমি লেপটিন করে গিয়া হ্যান্ডেল মারা শুরু করছো, এ সময় তো খুব আনন্দ দেখি তুমি। Dol rok norok saida man bo tangwi lum, tangwi sori hamya klai. Phung dibor hor, daily no handle bu hwnkhe sori hamya ba wngkhina no bele. এই সর্দি কোন দিন ঠিক হইতো রে ভাই? Ar tin bar handle maro thik hoye jabo ga. Ihi, chwng tamo khainai hino ha? Nwng luma hamya hinkhe, nwng kongrai mama hamya hinkhe. Ang nono kaisa kok sabano, nwng aswkno hamna muchung kha hinkhe. Phung sari handle buphuru, som bul buloi budi. Hinkhe daktino nwng luma hamnai, kongrai mama hamnai. Alex Khoi. Dol rok mwsama le ang hamya himya borokno. Borokni step. Ihi, ang orbo borokno hamya himya. Tabukno mwsa lai twi practice hai khe bo swrwng laya hinkhe hinkhe. Ri khuk laio cheng lai phuru pile kha biri maya wng tolainai se olo. Dol rok norok borokni mwsamung nugui tamo sana muchung, tamo hina muchung. Ang tini kunu saliya borokno. Omoni daitto joto norokni yago yaphar ribaikha ang. Khe phaidi tabuk chwng Alex Faltu ni lwi twtwi balai no bo nailaiyano. Bahai. Yo, nono hamjakmani aphuruni simi, homework khlai maya bo tabukni simi. Me, eta tatti he. Alex Faltu ni lwi twtwi pungnai si bwle. Nwng da aphuru simi pori maya, nwng ba aphuru no pora yakarwi kha bwle. Nono ni nwng borok phone di aphuru simi. Nwng tai tamo nai hai khe yago, nini thwijak gori o, koita baji kha hai ta. Nini gori thwijak choliya chwng sami hai da ma tong. O si gori kwthwi rw bai pick up. Kisa gana phaio, muni kwlang thango nono gana nugwi, kwma swrang phaio. O hai de babo muni khe nini khapang swrango. Chwng khe nwng muni ma nukha hinkhe okholai chao. Akon bini buma khangchi chakumra phwrangjak hai tong hinkhe tai si bo muni khe hinkhe chwng okholai chaya khe tamo chana hino. Kubui hamjakya khe nono hai sagla. Hamjak. Ahani cheklek hino nwng misip bura rokno. Khaijak di do nwng tini misip bura rokno cheklegoi. Mwsakha mwsawai video khaini nwng lai thangni ta. Tanga jora mapaya nwng hai khe misip bura rokno cheklek ma tong hino. Yakhe nwng ano tong manggla. Bo nini type ni ya, kobal chanai ma. Bo bujiya misi bura rokno cheklogo bo tini. Dol rokno saida man, bo tang hati khe kha khegwi tong. Bo tini phungo nokni ongkhorna naimani. Ano khaisu ajang naiman tamni comment khai jak hwnkhe ba kha khek tong hata. Tai ano masa boro tamni comment khai. Chepri, ani luikhukni dam si kwrwi. Hi bo tango hai khe comment khai norok saida man dol rok. Hi o kok badigiri first bini chehra nai naigadi. Wokma tin char phagi bajakni manwi no solwi tongkha. Tai ang khnamani dol rok bo o lai thangjak Kali puja phuru. Sipak pori angni jang pen bo khogwi manjakha phu. Bono bo hai khe leptwi nogo thang bahai naui. Bokhorok kan thup berajakni geda. Dol rok phaidi chwng tini bono pal khe lobwi ring laiano. Thaichuwa jang ya men hinwi. Chapri spelling se maya kho bo si oro ang bai. Chapri rokno chapri hin tongnai. Hai hai, ta mungsa hino mo. Bisima chibu hai khe quality tini mani le. Tamno na masa surok da. Sui gaplai mai video rok da phunu agui. Ingya khe tomang changma hai khe mwsai tongphuru. Bukhuk kholobai khana kok ya. Ako nukhe sui gaplai ma nugui le. Tamo sumuni na muchung khano. Yut ingya hai khe ang hamjakya. Langma choi thangphano. Oi nung chuno tamo phunukna nai ha? Nukya khonai kan khaklabo teto swijak. Tamo ma hai da. Dol rok norok saida man bini khaklabo tangwi ek swijak. Belai khe saliya ta. Hai khe teto rok khaklabo sui sui ba, abo rok sui sui ba. Tola ni manwi sui sui khe chakhamo. Hinkhe so dol rok tini video amsa jora nung situng. Amsa jora no phaikha hinkhe video no taphna like khai kong hinkhe khai ridi. Aramo video katal majak phainai rok subscribe khai kong khe subscribe khai di. Dol rok tini ni video ni target comment saita supungwi ridi. Tai views and like norok ni morji busu kheman khai hinkhe malai norok bai haino hai next video katalo. Hinkhe thangsuan dol rok Tiprasa aglok thung thangkha. Bye.